Nyob zoo sawv daws yom, lub sij hawm no kuv rov qab los ntsib nej sawv daws dua. Kuv los qhia txog ib qho dab tsi rau peb sawv daws cov ua YouTube tau paub sawv daws na. Sij hawm no kuv los qhia rau ib qho hais tias peb cov xov tooj na yom, es koj yuav ua cas koj thiaj mus rub tau lub app es los ua tau screen recorder na yom, kom koj thaij tau video ib yam li tam sim no kuv thaij rau nej saib na yom. Tam sim no mas kuv thaij hauv xov tooj xwb os, tab sis mas kuv ua tau kom ua video na es rov qab thaij tau hauv xov tooj rov qab rau lawv saib na yom. Qhov no nws kuj zoo, nws kuj tseem ceeb rau peb cov ua YouTube thiab yom, nws kuj xam khas rau peb thiab. Yog koj tsis txawj ua lub no lub no ces xav koj yuav leej game los sis koj yuav thaij nees koj yuav ua dab tsi rov qab thaij hauv koj lub xov tooj koj ua tsis tau yom. Ces qhov no yog ib qho tseem ceeb rau peb sawv daws thiab os. Ces yog yus yog ib tug YouTube yuav tsum paub ua qhov no thiab. Qhov no mas nws yooj yooj yim xwb yom, lub app yooj yim xwb, muaj ntau ntau lub app uas mus ua tab sis mas ntawm no kuv coj nej mus saib lub kuv ua na, lub kuv ua mas nws zoo li cas. Mus saib lub kuv ua, leej twg nyiam ua raws li kuv ua los kuj ua, ib txhia mas lawv kuj paub lawm, ho ib txhia tseem tsis tau paub yom. Cov tsis tau paub ces yog tias koj xav xyaum li ua li kuv ua los yeej tau kawg, los ua raws li kuv ua los yeej laib na. Kuv ua lub no yom, lawv tias Super Recorder no yom, lub no mas nws thaij tau video ib yam tam sim no kuv tab tom thaij nej no mas nws nyob tom tav no yom, koj saib ne. Muaj qhov no qhov hab, qhov no qhov tas yus nyem qhov lub nrab no, qhov nram no yog qhov setting no yom, qhov lawv kho no yom, tab qha. Ces ua ntej uas koj yuav mus ua tau screen recorder no mas koj yuav mus load lub app no los ua ntej os. Ces yog koj muaj Play Store ces koj cia nkag Play Store no xwb yom, tib taum Play Store no ces koj nkag mus no yom. Nkag no ces koj sau ntawm no tias Super yom, Super ces Recorder yom, koj sau no ces tawm los. Ces ntau lub tab sis lub saum no, lub saum no mas yog ntawv Nplog yom, lub sau ntawv Nplog no, lub no mas zoo heev thiab os, tiam sis mas lub saum no mas lawv muab rau yus siv li peb hnub xwb ces tom qab ntawd lawv aus nyiaj lawm yom, ces kuv tsis siv lub no. Ho lub nram qab no lub nej pom kuv sau ntawv no tias tiv tab lab no yom, lub no mas zoo kawg lub no na. Lub no ces qhov tias kuv twb siv lub no tam sim no kuv kaw rau nej tham lub no los kuv siv lub no xwb na. Ces koj mus download yom, koj download tau ces koj mam pawj qhov no, koj tib pawj no ces nws yuav tawm no los yom. Tiam sis kuv lub no mas kuv twb download tau yom, ces nws tsis tawm li cas lawm yom, cov no ces kuv tab tom siv kaw. Ces koj download tau los ces nws tsis zoo, download tau los ces thaum koj tau lub kheej es pom lub kheej zoo li no na, pom lub kheej zoo no ces koj cia nkag mus hauv ces koj yeej ua tau qhov tom no los mas yom. Ces yog tias koj tsis tau kaw li no mas tawm ib lub dab tsi liab liab pem no mas koj tib twb pem no mas nws yuav dhia lej, dhia peb ces ob, ib no ces nws mam tawm qhov no yom. Ces nws mam tawm plaws ib qho ces koj mam li kaw tau yom. Koj saib saum no, saib saum no, ne qhov no tab tom kaw no yom, kuv swb rau nej saib no, koj xav yus ces koj stop qhov no, hab qhov no ib pliag koj rov qab kaw dua los yeej tau no yom. Ho qhov nram no yog qhov tab qha na, qhov no, qhov nram no, qhov lub kawg nkaus no peb lub, ib ob peb no yom, lub nram no tab qha. Ces li ntawd yom, yog leej twg tsis tau txawj ua los kuj mus saib ua na, qhov no mas feem ntau yeej coob os, tiam sis cov tsis tau txawj, pej xeem kuj nug tias tsis txawj ua qhov es yuav ua cas thiaj tau no kuv thiaj qhia no yom. Ces li ntawd yom, mam sib ntsib dua lwm zaus.